Croeso i'r fideo yma I helpu chi I gysgu. Os hoffech chi glywed fideos ynglyn ac adnewyddu'r corff a'r meddwl, tan ysgrifwch i'r sianel a gwrandewch ar y fideos eraill yn y gyfres. Pwrpas y fideo yma yw I helpu chi I gysgu. Wrth wrando ar y fideo yma yn fwy aml, y fwy cyfarwydd fydd fy llais. Y mwy cyfarwydd fydd fy llais, fe fydd yn dod yn haws I chi ymlacio. Gwrandewch ar y fideo pan ydych yn barod I ymlacio. Dewch o hyd I ofod saff, cyfforddus I chi ymlacio. Os ydych chi yn y gwely, dyfalwch mai hon yw'r gwely mwyaf cyfforddus erioed. Meddyliwch fod y clustog mwy cyfforddus erioed. Teimlwch eich hun yn ymlacio ar y glustog mwyaf esmwyth erioed. Agorwch a caiwch eich llygaid. Does dim gofynion arnoch. Does dim anghenion. Ymlaciwch. Does dim anghenion na gofynion arnoch I gysgu yn drwm. Does dim anghenion na gofynion arnoch I gysgu. Does dim anghenion na gofynion arnoch I ymlacio. Yr unig beth yw gwrando. Gwrando ar y llais. Canolbwyntiwch ar eich anadl. Anadlwch I fewn ac allan. I fewn ac allan. Does dim gofynion arnoch. Does dim disgwyliadau. Dim o gwbl. Os yw eich meddwl yn crwydro, mae hynny'n iawn. Os yw eich meddyliau yn rasio, mae hynny'n iawn. Os ydych yn canolbwyntio ar fy llais, mae hynny'n iawn. Does dim disgwyliadau. Gwrandewch ar fy llais. Gwrandewch ar fy llais. Tra bod digwyddiadau'r dydd yn llifo I ffwrdd. Does dim gofynion, dim disgwyliadau. Dim ond gwrando ar fy llais ac ymlacio. Wrth wrando ar fy llais, teimlwch straen y dydd yn llifo I ffwrdd. Mae'r dydd ar ben. Teimlwch straen y dydd yn llifo oddi wrth y corff. Teimlwch straen y dydd yn llifo o'r meddwl. Ymlaciwch. Rydych yn saff. Rydych yn gyfforddus. Mae'r gwely yn gynnes. Mae'r gwely yn gyfforddus. Mae'r glustog yn gyfforddus. Teimlwch straen y dydd yn llifo I ffwrdd wrth wrando ar fy llais. Fy llais yn helpu chi I ymlacio. Fy llais yn paratoi chi
ar gyfer cwsg. Efallai y byddech yn canolbwyntio'n llwyr ar y geiriau. Efallai ni fyddwch yn canolbwyntio ar ddim heblaw am ymlacio, a mae hynny yn iawn. Gadewch i'r corff ymlacio. Gadewch i'r meddwl ymlacio. Os byddech yn syrthio i gwsg drwm, drwm, mae hynny'n iawn. Rydych yn saf. Os ydych yn syrthio i gysgu, mae hynny'n iawn. Rydych chi'n saf. Os ydych yn teimlo eich hun yn ymlacio, mae hynny'n iawn. Rydych yn saf. Wrth i chi wrando ar fy llais, y byddech yn teimlo yn mwy a mwy cyfforddus. Yn mwy a mwy yn ymlacio wrth wrando ar fy llais. Wrth wrando ar fy llais, efallai y byddwch yn teimlo eich hun yn ymlacio, a mae hynny yn iawn. Mae'n beth da i ymlacio wrth wrando ar fy llais. Efallai y byddwch yn syrthio i gysgu, a mae hynny'n iawn. Mae cysgu yn dda i'r corff. Mae cysgu yn dda i'r meddwl. Cwsg. Mae'n iawn i gysgu. Mae'n iawn i ymlacio. Rydych yn saf. Wrth ymlacio, mae'r corff yn gwella. Wrth gysgu, mae'r corff yn gwella. Wrth gysgu, mae'r meddwl yn gwella. Mae cysgu yn beth da. Mae ymlacio yn beth da. Rydych yn saf. Rydych yn gyfforddus, a mae yna gefnogaeth i chi. Ymlaciwch wrth wrando ar fy llais. Os ydych yn teimlo eich hun yn syrthio i gysgu, mae hynny'n iawn. Mae'n iawn i gysgu wrth wrando ar fy llais. Mae'n iawn i ymlacio wrth wrando ar fy llais. Mae popeth yn iawn. Anadlwch yn naturiol wrth wrando ar fy llais. Ymlaciwch yn y gwely cyfforddus. Ymlaciwch y corff. Ymlaciwch y meddwl. Rydych yn saf ac mae'n iawn i gysgu. Ymlaciwch. Mae'r gwely yn gynnes. Mae'r gwely yn gyfforddus. Mae'r glustog yn gyfforddus. Mae'n amser i chi orffwys, gorffwys. Mae'n amser i chi ymlacio.
Mae'n amser i chi gysgu. Mae'n iawn i gysgu. Ar ôl cysgu, yn y bore, byddwch yn teimlo yn well ar ôl noson dda o gysgu. Ar ôl noson o ymlacio. Ar ôl noson gyfforddus yn y gwely braf cynnes. Felly, mae'n amser i chi gysgu. Mae nawr yn amser i chi ymlacio a cysgu. Mae'n iawn i gysgu. Cysgu'n drwm. Cysgu'n drwm. Mae'n amser cwsg. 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 Cwsg.